Лыхны ақыҭан иҟоу 16-тәи алхырҭа ҭыԥ хада иааидкыланы араион аҟны зегь реиҳа ирацәаны ауаа ахьынхо ҭыԥны иԥхьаӡоуп. Уи иднакылоит Аџьымшыӷра, Алгыҭ, Бамбор, иара убас Лыхны агәы рҟны еиҿкаахо алхырҭа ҭыԥқәа рыла. Иахьазы абраҟа аҽазыҟаҵаратә усурақәа зегьы мҩаԥгоуп, ауааԥсыра рыбжьыҭира ишахәҭоу амҩаԥгараз. Ари ас шакәу агәра ҳиргеит иахьа ҳара ҳзыҿцәажәоз алхырҭа ҭыԥ хада ахантәаҩы Асҭамыр Бганба. Лыхны ақыҭа дууп, изыжәдыруа еиԥш, 4000-ҩык рҿынӡа рыбжьы рҭиуеит Лыхны. Аучастокқәа ԥшьба ауп. Иҟоуп Лыхны ацентр, Бамбора, Алгыҭ, Аџьымҽыӷра. Аучастокқәа хҩоуп, асиақәа кнаҳауп, иаҭаху зегьы акомиссиа аус зларуа рымоуп, ҳмазеиуп. Анаԥшыҩцәа? Анаԥшыҩцәа расписок аӡәы иштаб аҿынтә иааргахьеит, егьигьы нас иахьа иааргозароуп. Аӡәтәы ҟазҵо егьаурҭ аӡәгьы ҳамаӡам, маншәала имҩаԥысп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иара убас ақыҭақәа маҷымкәа еиднакылоит Дәрыԥшьтәи алхырҭа ҭыԥ хада. 20 шықәса иназынаԥшы еиуеиԥшым алхрақәа рҟны аус иухьеит ҳара ҳзыҿцәажәоз ари алхырҭа ҭыԥ хада ахантәаҩы Иури Кәарацхелиа. 15-тәи Дәрыԥшьтәи аокруг хә-қыҭак аҵанакуеит, аучастокқәа фба ыҟоуп. Аучастокқәа рызегь хиоуп, асиақәа кыдуп, асиақәа рыла иуԥхьаӡозар, 3700 инеиҳаны иҟоуп. Иахьатәи амш азын рыбжьырҭиратәы аҭагылазаашьа зегьы рзаԥҵоуп ҳәа уҳәаратәы. Аучастокқәа рҿы рызегь хиоуп, абжьыҭыҩцәа ҳрызԥшуп, ачисло 22 рзыҳәан ԥшӡала зегь хиоуп. Ҳҭыхратә гәыԥ иахьа иҟан иара убас Гәдоуҭа ақалақь Нестор Лакоба ихьӡ зху актәи абжьаратә школ аҟынгьы. Араҟа иҟоу 17-тәи алхырҭа ҭыԥ хада аиҳабы Марат Ашкериан иҳәеит, алхрақәа рымҩаԥгаразы аҭагылазаашьақәа зегьы шыԥҵоу. Агәыӷрагьы ааирԥшит ҳауаажәлар абжьыҭирахь ишнеиуа азы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.